Шығыс Қазақстан облысында карантин 1 шілдеге дейін ұзартылды. Семейде азық-түлік сатпайтын нысандар сағат 10-нан 17:00-ге дейін, ал тамақ дүкендері таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін ашық болады. Алаңы 2000 шаршы метрден асатын бизнес нысандарының жұмыс істеуіне тыйым салынды. Әмбебап базарлар таңғы 9-дан кешкі 5-ке дейін ғана ашық болады. Кинозалдар мен театрлар жартылай бос болуы тиіс. Монша саунаның жұмыс уақыты сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін қысқартылды. Жаттығу залдары мен спорт кешендері сағат таңғы 10-нан кешкі 8-ге дейін ғана жұмыс істейді. Түнгі клуб, бар, қорқор шегетін орындар мен караоке залдарының жұмысына және бұқаралық іс-шараларды өткізуге тыйым салынды.